Tere hommikust kõigile, kes siin meie armsas Viimsi Artiumis hetkel viibivad. Mina olen Silver Fookin, olen Viimsi teaduskooli õppe- ja infojuht ja hetkel siis ka ajutiselt kooli juhi kingades. Mul on väga hea meel teid siin kõiki tervitada ka huvikoolide poolt. Ehk siis te olete nüüd siin teist päeva siin selles imelises majas. Te olete näinud meie saale, nautinud seda atmosfääri siin. Aga võib-olla üks asi, mis ei ole niivõrd hetkel ette nii-öelda toodud, on siis see, et kultuurihoone juures on siis ka hariduslik komponent. Ehk siis siin selles Viimsi Artiumis asuvad kolm Viimsi huvikooli. Viimsi kunstikool, Viimsi muusikakool ja Viimsi teaduskool. Ja meie siin oleme siis esindamas Viimsi teaduskooli. Viimsi teaduskooli näol on tegemist sellise, võiksime öelda, uue tulijaga huvihariduse maastikul. Kool eelmisel kuul tähistas oma esimest sünnipäeva ja siiralt loodame, et neid sünnipäevi tuleb veel, veel ja veel. Nüüd, kuidas moodi siis nüüd teaduskool peaks sobituma siia arstide konverentsile, kohe siis seletan. Aga enne siis väike sõike lühikene ülevaade sellest, et mida siis teaduskoolis me teeme. Teaduskooli näol on tegemist siis sellise huvitava huvihariduspakkuva asutusega, mille visiooniks on siis matik valdkonnas siis uue särava põlvkonna kujundamine. See on meie visioon ja meie missiooniks on siis matik valdkonna õppe populariseerimine, selle rikastamine ning ka arendamine. Ja selleks, et kõik saaksid ühtemoodi aru, et mis asi on matik, ingliskeeles on selleks lühendiks STEM. Ja see on siis viiel valdkonnal põhinev selline praktilise kallakuga õppe, kus on siis lõimitud kokku matemaatika, teadus, tehnoloogia, inseneeria ja tegelikult ka kunstid. Mida me teeme? Me pakume huviringe, me pakume haridusprogramme siis teadustundide näol üldhariduskoolidele, ehk siis põhikoolidele, gümnaasiumitele. Pakume ka koolitusi, töötubasid ja tegelikult ka linnalaagreid siis Viimsi noortele. Nüüd, mis on meie panus siis teaduskooli poolt täna siis teie konverentsile, on siis selline huvitav tegevus, et mõtlesime, mis me mõtlesime ja tulime siis selle peale, et ei hakka siin matemaatikat tegema, ei hakka siin keemilisi katseid tegema, vaid siin ruumis hakkame hoopis väitlema. Ehk siis väitlusõpe on üks selline põnev valdkond, millega teaduskoolis tegeleda saab. Aga enne kui ma väitluse juurde veel konkreetsemalt lähen, siis tegelikult on meil veel üks võib-olla natukene siis just selle katsetega seonduv tegevus välja pakkuda teile. Ehk siis esimesel korrusel siit nurga taga koridori mööda edasi minnes näete te ühte ust, millele on peale kirjutatud 135 ja tegemist on laboriga. Ja see laboris on ette nähtud neli erinevat lühitegevust, mis on siis seotud erinevate meditsiinivaldkondadega, kui siis ka tegelikult kodumeditsiiniga. Ja iga etapi eest on siis võimalik koos oma tiimiga, kuhu siis kuulub 5 inimest, teenida kindlaid punkti arve ja kell 2 on siis võimalik ka nende tegevuste eest saada parimatel kingitus. Tiimides oodatakse kuni 5 inimest ja soovitatavalt võiksid olla liikmed erinevatest valdkondadest. Ehk siis soovitan minna ka laborisse. Nüüd tulles tagasi siis siin Blackboxi tegevuse juurde, nagu öeldud sai, hakkab siin siis kohe-kohe
peale väitlus. Väitluse teema on siis seotud noortega, on seotud meditsiiniga ja teema, mis siis välja sai käidud, on siis järgmine. Noortele tasuta kättesaadav vaimse tervise abi on riigile kasulik. Usun, et kõik siin olijad nõustuvad, et tegemist on olulise teemaga ja siis kohe varsti siis saame kuulata ka siin kõnelejaid, mis neil siis selle teema kohta öelda on. Nüüd natukene siis väitlusest. Ehk siis, kes ei ole väitlusega võib-olla nii sina peal, siis seletan lühidalt ära, mis moodi see väitlemine välja näeb. Siin ees on teil kaks lauda. Nende laudade taga istuvad teil kaks võistkonda. Nüüd teema oli meil siin juba slaidi peal ilusti välja toodud. Teema on meil kokku lepitud ja võistkonnad on teinud teatava määral siis ka ettevalmistusi. Me anname tegelikult neile kohe varsti siis natukene ka veel siukest mõtte kogumisaega, 10-15 minutit. Samal ajal siis ma natukene tutvustan lähemalt, mis väitlus siis endast hakkab kujutama. Nüüd üldiselt loositakse väitluses pooled, jaatav ja eitav pool, siis sellise loosimise, lihtsakoelise loosimise käigus põhjusega, et mõlemad võistkonnad ikkagi peavad olema ettevalmistunud ja mõlemad võistkonnad peavad olema valmis siis väitlema nii siis nõustuval poolel kui ka siis mitte nõustuval poolel. Ja loomulikult annab see siis ka võimaluse võistlejatel olla valmis siis ka tutvuma mõlema poole siis seisukohtadega. Nüüd aga me siin eelnevalt siis tegime mõlema võistkonna peale juba väikese kokkuleppe ja noored siis saavad omalt poolt olla siis jaataval poolel ning meie lugupeetud arstid siis eitaval poolel. Nüüd tutvustan natukene teile siis ka osalejaid. Noorte seas on meil kolm õpilast teaduskoolist. Meil on Mirt, meil on Noora ja meil on Marta. Teile, vabandust. Nii. Nemad on, kui ma nüüd kokkuvõtlikult ütlen, siis on nad põhikooli siis kolmandast õppeastmest, ehk siis erinevatest koolidest. Kaks siis õpilast on samast koolist, aga üks siis on teisest Viimsi koolist. Ja kaks meie võistlejat on siis 9. klassi õpilased, ehk siis kohe lõpetamas põhikooli. Ja üks õpilastest on siis 8. klassi esindaja. Nüüd vastasvõistkond. Selleks, et ma ei eksiks, võtan ette ka ilusti omal abivahendid, on meil siis kolm arstide esindajat. Meil on siin siis Maarja Hallik, kes on anestesioloog, intensiivraviarst ja Eesti Arstide Liidu eestseisuse liige. Meil on Tuuliki Hion, kes on psühiaater ja Tartu Arstide Liidu endine esimees. Ja kolmandaks on meil Neeme Tõnisson, kes on meditsiini, geneetik ja laboriarst ning Eesti Arstide Liidu valitud president. Väga põnev. Nüüd teil, kallid võistlejad, on nüüd aega veel natukene ettevalmistusi teha. Ehk siis teil on olemas abivahenditeks pastakad, teil on olemas paberid, on antud teile ka märkmepabereid väikseid. Ja need on siis need vahendid, mida te koos oma siis ettevalmistatud märkmetega võite kasutada. Nutiseadmed jätame praeguseks välja, aga kui te siia ette tulete kõnelema, siis võib nutiseadmed kasutada ajavõtmiseks. Eks siis, et on lubatud see, et panete ka enda jaoks timeri jooksma. Mina võtan loomulikult ka aega ja see on siis see praegult hetkel ainukene funktsioon, mida siis telefoniga telefonis võib kasutada. Nüüd mõlemal poolel
ehk siis jaataval ja eitaval poolel on kokku kolm kõne. Kõnedeks on aega kuni 4 minutit. Ja selle 4 minuti sisse peab siis mahtuma päris arvestatav sõnum. Kõned toimuvad korda mööda. Alustame siis jaatavalt poolelt. Seejärel saab sõna eitav pool. Sellele järgneb esimestele kõnedele järgneb lühikene ristküsitluse vorm, kus siis võistkonnad saavad üksteiselt küsida täpsustavaid kõnede kohta. Ja siis liigume edasi samas tempos, ehk siis jaatava teine kõneleja, eitava teine kõneleja, vahepeal on jällegi ristküsitlus. Ja siis juba on siis kolmandad kõnelejad teie ees ja kolmandad kõnelejad siis proovivad siis nii ümber lükata vastaspoole siis argumente, kui tegelikult ka kokku võtta siis oma poole argumendid. Nüüd selleks, et me ühtemoodi aru saaksime, et ei tekiks mingitsuguseid teistmoodi arusaamisi, olen ma siia teile slaidi peale natukene mõned siuksed olulisemad mõtted välja koondanud, et millest me siis lähtume. Kaks väga olulist sõna, mida siis väitluses kasutatakse, on argument ja argumenteerimine. Argument on siis eraldiseisev mõte, mis toetab mingisugust seisukohta. Võib teda nimetada ka sellise sõnaga nagu väide. Argumenteerimine aga on oma seisukoha põhjendamine faktilise infoga. Ehk siis argumenteerimine on väga tihedalt seotud faktipõhise infoga. Argumentid peavad vastama küsimusele, miks. Võttes mingi seisukoht ja küsides selle kohta, miks on see tõsi, siis kõik vastused sellele küsimusele ongi argumentid. Ja et argumenti osasid natukene lihtsamalt seletada, on meil selline väike skeemike teie ees, et millest argument koosneb. Argumentile 4 osa, väide, seletus, tõendus ning järeldus. Ja need 4 osakest peaksid igas argumentis olema. Ja teie kui siis vaatajad ja kuulajad võite teha selline väikse mõttelise harjutuse, et proovige tähele panna siis, kui hästi on need 4 osakest teile siis välja toodud ja kas need argumentid, mis teile siis ette tuuakse, on loogilised. Nüüd oleme ette valmistanud ka Slido keskkonnas küsitluse, mida ma palun siin olijatel kõigil siis sellele vastata. Tegemist on eraldiseisva keskkonnaga, et eelnevalt olete te kasutanud natuke teise koodiga küsitlust. Kood on 393-4387, aga kõik moodsad nutitelefonid peaksid ilusti saama ka QR-koodiga sinna sisse. Ja sealt küsitakse teie käest ühte küsimust, seda sama väidet, ja palun teil siis vastata hetkel siis, et kas te nõustute selle väitega või ei nõustu. See samas Slido keskkond jääb avatuks ja teile tegelikult tuleb hiljem sarnasele küsimusele uuesti vastata, ehk siis pärast väitlust. Vaatame siis ka seda, et milline muutus on toimunud. Et kas argumendid on suutnud teie aru saama, teie seisukohta muuta. Nii. Kuidas võistlejad ennast tunnevad? Kas nad vajavad veel aega mõtete koondamiseks? Te olete valmis. Ja teie? Selge, aga siis pikema jututa asume asja kallale. Ja kutsun ette siia kõnepulti esimese kõneleja jaatava võistkonna
poolt, kelleks on siis Noora. Palun. Tere, lugupeetud kuulajad ja kaasväitlejad. Mina olen Noora ja minuga koos väitlevad Mirt ja Teele ning meie väitleme selle poolt, et tasuta ja kätte saada vaimse tervise abi noortele on riigile kasulik. Meie mõistes on vaimse tervise abi just professionaalide ehk psühholoogide poolt esitatud abi. Minu tiimikaaslane Mirt räägib teile vaimse tervise abi puudusest ja selle seosest produktiivsuse ja õpingutega ning Teele räägib teile ka immigrantide vaimsest tervisest. Meie esimene väide on, et tasuta ja kätte saadav vaimse tervise abi noortele on riigile kasulik, sest praegu hukkub Eestis enesetappude tõttu 2,5 korda rohkem noori kui ülejäänud Euroopas. Vaimse tervise ja heaolu koalitsiooni juht Ott Toja on öelnud, et neid surmi on võimalik ära hoida. Väikse riigina peaksime iga elu eest seisma ja seega pakkuma noortele tasuta kätte saadavat vaimse tervise abi. Aitäh! Aitäh, Noora! Nüüd siis anname sõna eitavale poolele, kes saab samuti oma esimese kõne pidada ja seejärel läheme esimese ristküsitluse juurde. Palun! Tere hommikust, austatud publik, austatud oponendid. Aitäh selle sissejuhatuse eest. Meie siis Arstide Liidu esindusvõistkonnana väitleme täna selle teema vastu ja üritame selgitada, miks professionaalsete spetsialistide poolt osutatud vaimse tervise abi ei peaks olema kõigile tasuta kättesaadav või miks selle tegemine kõigile tasuta kättesaadavaks võib riigile osutuda kättesaamatuks eesmärgiks. See on väga oluline, et miks me üldse sellest teemast täna siin räägime. Ja kuna see teema ise oli noorte poolt välja pakutud ja esile tõstatud, siis väga mulle ka üllatusena tõid nad oma esimese argumendina välja nagu selle teema võib-olla kõige mustema osa, depressiooni ja enesetapud ja mis on nagu tõesti väga suureks probleemiks meie ühiskonnas, aga räägime võib-olla sellest probleemist natukene laiemalt, kuidas me jõuaksime ühiskonnana sinna, et see noorte depressioon ja enesetapud ei oleks meie ühiskonnas nii palju suurem probleem kui teistes Euroopa riikides. Mis see praegune olukord on? Meil Eestis, miks me üldse sellest teemast räägime, miks see nii terav on, on see, et neid spetsialiste vaimse tervise abi pakkuvaid spetsialiste on võrreldes abi vajadusega vähe. Ja siin kohal võib-olla tooksin välja need meie kaks põhilist argumenti, millega me sellesse väitlusesse täna eitava poolene läheme. Esiteks selleks, et see abi oleks kõigile lihtsasti ja tasuta kätte saada, oleks vaja spetsialiste juurde, aga spetsialistide hulga oluline suurendamine on riigile väga pikaaegne protsess, selle rahalisi kulusid ja tuleviku vaatavalt sellest tulenevalt kasu on väga keeruline hinnata. Täpsemalt sellest räägib meie teine väitleja Tuuliki. Ja meie teiseks argumendiks on see, et
kõik abivajajad ei vaja vaimse tervise spetsialisti abi. Selleks, et jõuda selle võib-olla kõige olulisema lõppeesmärgini vähendada noorte suitsiide, peaksime me alustama lihtsamatest asjadest. Ja sellega tegelikult riik ka tegeleb. Meil on päris palju programme, mis õpetavad kõigile inimestele märkama, tähelepanu pöörama ja võib-olla esmast abi osutama vaimse tervise murede korral. Ja siin kohal ma tooksin välja 2020. aastal läbi viidud noorte vaimse tervise uuringu tulemustest ühe väga olulise asja, mida noored on seal küsitluses vastanud, et nende vaimse tervise probleemide keskmeks on oma mõtetega üks jäämine. Aga selle vastu on päris raske võidelda ainult vaimse tervise spetsialistidel, vaid me peame sellega tegelema kõik. Aitäh! Aitäh esimesele eitavale kõnelejale. Nüüd liigume me siis esimese ristküsitluse juurde. Ristküsitluseks on meil ette nähtud aega 3 minutit. Nüüd ma palun siis mõlemat võistkonda, et ristküsitluse juures ärme lasku diskussiooni, vaid küsime konkreetseid küsimusi siis vastaspoole argumendi kõne kohta. Ehk siis see on see hea võimalus, kus te saate omalt poolt siis täpsustada võib-olla mingid punkte, millest te nii hästi aru ei saanud, võib-olla midagi jäi lahtiseks. Ja siis peale ristküsitlust saame juba liikuda teise jaatava kõneleja kõne juurde ning siis seejärel eitava teise kõneleja juurde. Nüüd aega on siis, nagu öeldud, sai 3 minutit, panen ka aja jooksma. Selle 3 minuti jooksul siis mõlemad võistkonnad saavad võimaluse küsida küsimusi. Me alustame nagu ikka jaataval poolelt ja seejärel, kui jaataval poolel rohkem küsimusi ei ole, siis saab sõna eitav pool. Ja aeg läks käima. Meil ei ole küsimus. Nüüd. Meil on küsimus. Et te tõite välja 2 põhilist argumenti. Et üks olid noorte suitsiidid ja teine oli immigrantide vaimne tervis. Et miks on need just teie kui noorte vaatest kõige olulisemad teemad vaimse tervise vallas? Kas need on need teemad, millega te praktiliselt olete kokku puutunud näiteks? Meil oli tegelikult 1 argument veel ja see on see, et vaimse tervise probleemid maksavad riigile palju sellepärast, et inimeste produktiivsus väheneb ja ka õppeedukus. Ja meie arvates need on olulised probleemid, mis lihtsalt mõjutavad paljusid inimesi. Aitäh. Kas ehk jaataval poolel on omalt poolt mõni küsimus eitavale poolele? Aga kui tuua välja ka see produktiivsuse langus, et kas see selleks hetkeks, kui ta jõuab spetsialisti juurde, et kas see võib-olla on juba nagu väga kaugele arenenud, võib-olla see produktiivsuse langusega saaks ka tegeleda juba ennetavalt. No sellest ma hakkangi varsti oma järgmises kõnes rääkima ka ja no meie arvates ei ole kunagi liiga hilja tegeleda vaimsete probleemidega.
ega ka liiga vara. Aitäh. Kas ma saan õigesti aru, et jaataval ja eitaval poolel rohkem küsimusi hetkel ei ole? Just, ei ole. Väga hea. Siis saame me liikuda edasi järgmise osaga. Ehk siis nüüd saab sõna jaatava poole teine kõneleja, kelle ülesanne on siis nüüd natukene keerulisem kui esimese kõneleja oma. Ehk siis ta peab püüdma ümber lükata siis nüüd argumente, mida siis on välja toonud eitav pool. Ning seejärel tooma siis välja ka oma poolse argumendi. Kas jaatav pool on valmis? Siis palun, poodium on sinu. Tervist. Mina olen Mirt, olen siis jaatava võistkonna teine väitleja ja minu eesmärk on siis lükata ümber teise võistkonna väited ja põhjendada seda. Nende peamine väide oli, et professionaale on liiga vähe ja selle ja nende välja koolitamine maksab riigile väga palju raha ja on pikaajaline protsess. Me oleme sellega nõus, et see on pikaajaline protsess, aga soovin välja tuua ka selle, et vaimse tervise probleemid toovad riigile väga palju kahju, sest inimeste produktiivsus langeb, samuti ka nende füüsiline tervis ja õppeedukus. 2010. aastal maksis vaimne tervis just nimelt produktiivsuse languse tõttu kogu maailma majandusele $2.5 triljonit. Ja eeldatakse, et 2030. aastaks see tõuseb $6 triljonile. Ja meie arvates see on Eesti majandusele ja kogu maailma majandusele oluliselt suurem kulu kui psühholoogide töötasu ja nende väljakoolitamise tasu. Charles Darwini ülikoolis tehtud uuring näitab, et vaimse tervise probleemidel on väga suur mõju noorte õppeedukusele. See mõjutab nende hindeid ja nende tuleviku tööd ja edasist õppimist. Näiteks ärevushäired või depressioon võivad väga oluliselt mõjutada noorte õppedukust ja produktiivsust. Seega me arvame, et Ehkki psühholoogide ja vaimse tervise spetsialistide koolitamine on kulukas ja pikaajaline protsess, on see seda väärt, sest et lõppude lõpuks on see riigile kasulikum, kui kõikidel inimestel on tasuta kätte saada vaimse tervise abi. Aitäh! Aitäh jaatavale võistkonnale. Nüüd saab siis sõna eitava võistkonna teine kõneleja. Ja samamoodi aega on 4 minutit oma argumentide tutvustamiseks ja sellele eelnevalt siis ka vastaspoole argumentide ümberlükkamiseks. Palun. Tere, minu nimi on Tuuliki Hiion. Austatud publik, austatud oponendid. Minu ülesanne on siis ümber lükata vastaspoole argumente ja teha laiendusi meie poole argumentidele.
et vastaspoole argumentideks on olnud, et ka oluliselt suurem kulu psühholoogide väljaõppele on riigile ikkagi kasulik, kuna vaimse tervise probleemid mõjutavad suuresti noorte nii õppeedukust kui edasist toimetulekut. Et me oleme sellega nõus, et vaimse tervise probleemid täna on siis tüdrukutel depressiooni umbes 45% tüdrukutest ütleb, et neil on viimasel aastal olnud depressioon ja 40% poistest ütleb, et neil on olnud depressioon. Kiusamise all kannatavad umbes 32% nii tüdrukutest kui poistest ja on teada, et sellel on pikaajalised mõjud noorte vaimsele tervisele, et sealhulgas on teada, et trauma häire, mis võib olla siis paljudest erinevatest traumadest koosnev või selliste pikaajaliste ebasoodsate tingimustele tänu võivad kujunuda välja sellised vaimse tervise häired, mis edaspidi vajavad aastate pikkust psühhoteraapiat. Nii et selle suhtes me oleme nõus, et need mõjud on suured. Nüüd meie argumentid sellele vastu on siis see, et kui me räägime just, et kas see peaks olema siis vaimse tervise spetsialistide poolt osutatud abi, siis ja kas see on kasulik, siis ühelt poolt võib öelda, et need hindamismetoodikad, mis siis vaimse tervise teenuste kasu hindavad. Neid on vaadatud, neid on uuritud ja tegelikult ei ole täna päris üheselt võimalik öelda, kuidas arvutada seda, et on uuritud ka selliseid, et me ei tea, kui suur on kasu just psühholoogide koolitamisest. Aga teiselt poolt oluline on see, et üks meie argument on see, et ennetus on ka oluline ja et me räägime siis nüüd sellest abist, mis on nii-öelda mikrotasandil, juuretasandil, algab siis vanemluse õpetusest näiteks, mis on ka tegelikult tasuta kättesaadav ja Eesti riigis näiteks on Tark vaneme.ee koduleht olemas, on siis vaimse tervise kodulehti, mida riigi toel on arendatud ja mis on tasuta kättesaadavad nagu peaasi.ee. Siis on Eestis tasuta kätte saadavad juba sellised allikad nagu alkoinfo.ee ja narko. Nii et on toitumise kohta infot, et on ka teada, et kui me räägime siis, et me väidame, et oluline on minna juuretasandile või nii-öelda enne rasedust tagasi, nii et vanemluse õpetus on oluline noorte elustiil, on oluline õiget toitumist toetada, nii et toitumine e-lehed on olemas, on teada, et 15% tüdrukutest, 25% poistest on ülekaalulised ja mõõduka kuni suure intensiivsusega, mida peaks 60 minutit päevas tegema, liigub tegelikult ainult 16% noortest, nii et sellise elustiili õpetusega ja sellest tuleneva vaimse tervise abiga juba ennetada neid probleeme, et ka need on ääretult olulised, et me oleme nõus, et abi peaks olema kättesaadav noorele, kes on tõsise vaimse tervise probleemiga ja pöördub ja me oleme nõus, et seda abi on liiga vähe, aga me siis sellega laiendame teemat ja ütleme, et väga paljud teised sekkumised veel on ääretult olulised. Ja. Aitäh! Nüüd on siis jällegi ristküsitluse aeg. Nagu eelmine kord juba siis on aega 3 minutit ja anname jällegi sõna esimesena jaataval poolele, kes siis saab küsida eitavalt küsimusi. Palun!
Selge, siis saavad sõna eitava poole kõnelejad. Kas seda on tunda noorte poolt vaadates, et need riiklikud programmid, mis on tasuta kättesaadavad, mida ma näiteks mainisin, nagu ka kiva kiusamisvaba kool ja peasi, et nendest on mingi mõju või kas neid teie või teie kaaslased on tegelikult ka kasutanud, et kas nendest on abi? Mina ja minu tiimikaaslane Teele käime samas koolis ja meie võime öelda, et meie koolis ei ole kunagi nagu selliseid programme tutvustatud. Võib-olla on väiksemates klassides pärast seda, kui meie kooli tulime, aga meil ise ei ole otsest kokkupuudet olnud ühegi sellise programmiga. Ma täpsustaks siis nagu seda, tahtsin üle küsida selle vastuse kohta, et kas see tähendab, et siis nagu ei noored ise, ega teie õpetajad, teie teada või teie vanemad ei ole siis sisuliselt nende programmideni kuidagi jõudnud. Aga ometi tegelikult need on sellised programmid, mis ei pea tingimata kaasama spetsialiste selles mõttes, et tervise ja teenuse mõttes. Minu klassis siis, et meil on tutustatud ühteseist programmi, aga see ei aidanud. See ei annud mitte midagi. Nagu see kiusamine läks edasi lihtsalt. Et see ei aidanud. Mul on võib-olla natukene kaks sellist lihtsamat küsimust. Ma tahtsin küsida seda, et kui te ise mõtlete selle peale, et kui teil mõnikord on väga raske, kes on see inimene, esimene inimene, kelle poole te oma murega pöördute? Minul on vedanud sellepärast, et ma saan rääkida oma vanematest nende probleemidega, aga siis osadel noortel ei pruugi see olla võimalik ja sellepärast me arvamegi, et võiks olla rohkem professionaale, kellega nad saavad rääkida nendest. Ja et mõnedel nagu lapse ja vanemal ei ole seda usaldust tekkinud, et ta tunneb nagu, et ta saaks rääkida oma vanematega. Ja ma küsin veel siia viimase küsimuse. Keegi julge võib vastata siis, et kas õppeedukuse parandamiseks on alati vaja psühholoogi või psühhiaatri abi? Me arvame, et kui õpilase õppeedukus on vähenenud just sellepärast, et tal on mingid vaimse tervise probleemid, siis on jah vaja kellegi professionaali abi. Aga kui põhjuseks on midagi muud, siis ta saab pöörduda kas selle ala professionaali poole või ise midagi ära teha, et enda tulemusi parandada. Aitäh nende küsimuste ja vastuste eest. Nüüd liigume me siis selle väitluse viimasesse etappi. Ehk siis anname mõned hetked mõlemale võistkonnale aega oma viimase kõne ja enne seda siis ümberlükke ettevalmistamiseks. Saate aega 2 minutit ning siis seejärel tuleb esimesena siia ette jaatava võistkonna 3. kõneleja, kes teeb omapoolse ümberlükke ja oma viimase argumendi ning seejärel siis saab sõna eitava võistkonna siis 3. kõneleja.
ja 2 minutit läks käima nüüd. Tuletan meelde siin viibijatele, et Slido keskkonnas sai lahti tehtud teine samasugune küsimus, nagu te vastasite esimesel korral. Üks vapper inimene on juba vastanud sellele, et täpselt see sama Slido keskkond ja saate vastata siis samale küsimusele. Kas te nõustute, et noortele tasuta kätte saada vaimse tervise abi on riigile kasulik või te ei nõustu sellega? Nii, teie ettevalmistusaeg on kahjuks läbi saanud. Nüüd ma palun siia jaatava võistkonna 3. kõneleja, kes saab võimaluse teha omapoolsed viimaseid ümberlükkeid ning seejärel siis oma poolse argumenti veel välja tuua. Palun. Tere. Ma olen Teele ja ma olen siis jaatava poole 3. väitleja. Ja siis, et me toome välja, et ennetamiseks on vaja ka professionaale, kes siis on välja õpetatud. Ja see oleks paremmin kätt saada, kui see oleks siis tasuta. Ja minu väide on siis see, et immigrantid tulevad teistelt maadelt ja on üksinda ning tahavad abi, aga neil pole raha selle jaoks, sest see maksab lihtsalt nii palju. Ja mida me mõtleme sellel on siis see, et näiteks see, mis toimub praegu Ukrainas või üleüldiselt immigrantidega. Näiteks neil võib olla muresid, hirmusid ja ärevust, millega on raske üksinda võõras kohas hakkama saada. Ning neil oleks vaja seda tuge. Ja siis Tiina Küt, kes on siis haridus- ja noorteameti rajaleide juht, on öelnud, et igal lapsel on seaduse järgi õigus saada haridusteelt tasuta tuge psühholoogilt ja teistelt tugispetsialistidelt. Ja meie järeldus on siis see, et vaimse terviseabi peaks olema tasuta, sest see generatsioon saaks rohkem ja paremini kätte saadavad vaimse terviseabi, siis see oleks ka riigile kasulik, kuna see generatsioon on Eesti tuleviku juhid. Aitäh! Aitäh! Aitäh. Nüüd saab oma võimaluse kõneleda eitava poole 3. kõneleja, kes saab samamoodi aega 4 minutit, et teha ümberlükkeid ning seejärel siis ka oma argument veel välja tuua. Palun. Austatud moderaator, publik, oponendid. Esimest tahaks tunnustada teid, et olete valinud väga hea ja olulise teema, et kahtlemata vaimse tervise probleemid on väga oluline
ühiskonna jaoks, väga olulised ühiskonna jaoks. Vaidustada tahaksin siin eeskätt seda, et välja toodud suitsiidid, immigrantide probleemid, et see võib-olla jääb meie vaatest natukene kaugeks, et suitsiid on tõesti nagu kõige ekstreemsem väljendus sellistes vaimsed probleemide osas. Ja ka immigrantid kindlasti nagu igahel on oma lugu, igas riigis on omad lood. Meil on tõesti hetkel tegemist eeskätt Ukraina immigrantidega. Aga samas on ju ka väga palju meie enda kohalike noori, kes samade probleemide käes vaeluvad. Et ma arvan, et eeskätt me peame tegelema meil siin elavate inimestega, looma neile hea keskkonna ja küllab siis on meil lihtsam ka immigrante siia sulandada ja nende kodunemis siin paremini korraldada. Ja võib-olla ka see, et kui me toome üks kõik suuri numbreid, me toome dollarites välja maailma kohta, et ikkagi sealt on väga keeruline välja noppida meie hetke Eesti seisu vaimse tervise vallas. Meie põhiline argument siin on, et vaimne tervis meie kõigi jaoks on kättesaamatu, kui me keskendume ainult spetsialistidele. Vaimne tervis on ikkagi midagi sellist, mis on osa ka meie üldisest tervisest. Ja selle taga on kindlasti nii kehalised probleemid, toitumine, liikumine, mis on kardinaalselt muutunud. Meil on ülekaal epideemia, meil on sellised haigused noortel, mida me kunagi varem ei ole üldse pidanud noortel ravima. Näiteks teise tüübi diabeet. Ülekaal isenesest on juba nagu suur stressifaktor tõenäoliselt teismelise eas. Meil on kindlasti tegemist koolikiusuga, nagu me räägime arstidena toksilisest töökeskkonnast, siis ka kooli minnes tahaksime ju ilmselt, et kõik läheksid sinna heal meelel, aga mitte kõik seda ei saa teha. Ja see on jälle selline koht, kus spetsialistidel on väga keeruline panustada isikutasemel, küll peaks neid asju teadustama koolis, pakkuma mentorust, käima ringi ikkagi avatud silmadega, märkama õigeaegselt ohumärke. Nii et kui me selle teema kokku võtame, siis kõige odavam probleem on ikkagi ennetatud probleem. Kui me näeme, kui palju inimesi kannatab vaimse tervise murede all, siis ma arvan, et me peame alustama kuskid rohujuure tasandilt ja siis on võimalik ka see tipp muuta spetsialistidele hallatavaks. Et ma väga näen vajadust, et tõesti psühholooga peaks olema rohkem, peaks olema vaimse tervise õdesid, neid teenuseid tõenäoliselt peaks olema rohkem, aga sinna ikkagi jõuvad inimesed tänu näidustustele ja siis ongi see tasuta võimalik kõigile tagada. Küll on selline rohujuure tasand selline, kus me saame sinna panustada kõik igaüks ise ja samuti teiste tasuta. Aitäh! Aitäh kõikidele kõnelejatele! Nii jaatav kui ka eitav pool on oma argumendid ja oma kõned esitanud vahepeal. Saan ma anda väikese ülevaatega Slido keskkonnast. Ehk siis esimene küsitlus, mille me siis viisime enne väitlust läbi, oli huvitav. Ehk siis 94% siin viibijatest nõustus. Väitega, et noortele tasuta kätte saada vaimse tervise abi on riigile kasulik ja 6% ei nõustunud. Aga nüüd teine küsitlus, mis avanes nüüd väitluse käigus, seal juba on kaalukaus selgelt läinud jaotuse võistkonna poolele. Ehk siis inimesed nõustuvad, et noortele tasuta kätte saada vaimse tervise abi on riigile kasulik. Nüüd võib-olla lõpetuseks moderaatori poolt
veel kord siis suured tänud kõigile osalejatele. Oli põnev kuulata teie poolseid argumente. Kindlasti mõlemal poolel tegelikult olid valiidsed punktid, mis välja tulid. Ja väitlemise juures võib-olla ma ka kuulajatele ütlen nii palju, et üldiselt väitlemisele tulevadki teemad, kus on keeruline vahepeal nõustuda, vahepeal mitte nõustuda. Ja see teebki selle väitluse tegelikult põnevaks. Tegemist on oskusega, mida ma usun, et läheb vaja tegelikult kõikidel inimestel, olgu nad siis noored või vanad. Et argumenteerida võiksid osata kõik ja selle oskuse edasiviimisega me siin ka teaduskoolis väga hoolikalt ka tegeleme. Ja ma loodan, et vähemalt siinsetel viibijatel siis tekis aru saam, et mis ägedad võimalusi Viimsi noortele pakkuda on võimalik olnud. Aitäh teile! Ja ilusat päeva jätkub. Aga enne veel, kui te lahkute, siis aitäh Viimsi teaduskoolile, kes meile väga põnevalt selle sessiooni pakkus. Ja aitäh, noored, mulle meeldis teie viimane lause. Noortes on tulevik. Aitäh kõigile! Siit, ma ütlen korra veel, et suur tänu kõigile see arstide päevade korraldajate poolt, et te tulite kuulema. Ja palun minge sinna laborisse ka, et see teaduskooli poolt ülespandud labori üllatus meie jaoks tuli nagu täna väga eksprompt üllatusena ja ma väga loodan, et see inimene, kes seal ootab meid, ei pea jääma sinna üksinda ootama kella kaheni. Et minge kindlasti vaadake, mis seal toimub. Aitäh!